Aro logi bo kangsa nangjago, chole buju maya, lekha pora kori ja. Ani chala barai, ang barai, lekha pora kori ja, kunu kori ja. Borok tilangni salam mani sinai wana suka. Paiya. Tamo kai salam jasinai. Tamo kai salam jasinai sino. Ani pai ke matai rwna khonja side. Ani bwsano salam nani bagwi. Je jani jani mani Iswrni thani yapharwi ba sori lai. Tokma twima si salbaro, phiyaba Tiprasarokni jwngjal birman tei kaklangliya. Bwsano sabole hamjakya tong, tamo bwrwi, tamo chwla, bwsale bwsano rangchakni slai phano belai morok. Phiyaba bwsa hamya kwlaiwi tongbo mapha hinjaknairok nukhung chokyani bagwi, bigra khagrani bagwi bwsano hamriwi manya hinkhe abo hai kha yokjaknai, abo hai belai kha sajaknai tei kwrwi. Abo haino mangpili kasai phaikha belaino uanamasingsa. 48 Koromsora bai khopjak Chichingsorao takhuk Moniram Tripurani sajla Kisti Tripura mokol belai hamya wngjak eba cancer wngjak tabuk nogo kwlaijak. Buma bo haino bwsano hamrinani bagwi mokol mwktwi khiklaiwi chirokhogwi kabjak norok jotono chini mangpilio nukkhna. Koktwma saimankha swkango bo sak hamnago klangkha, phiyaba rang puisa kwrwi cancer bemar wngkhe haphangni je sep sabo mano saiman phano buihai sijaya nukjaya wngma bai haphangni nangmani card rok swnamjakya wngma bai nogo haino kiphilwi ma phaikha. Obo hai birman jwngjalni koktwma manwi amchainino jotoni khachuksa sikla MLA Paul Dangsu nukhungni borok bai thangwi koklam salaikha tei bahai khe chubachu khlainai aborokbo kok salaikha. Borom gwnang MLA koktwma thumnai bwskango koimung narwkha, jerok haphangni sepsam sogwi rwnani bagwi barja naharjak card swnamwi tongo borok, obo hai bigra khangrani nukhungo thangwi card rok swnamna wngthun. Paiya. Tamo kai salam jasinai. Tamo kai salam jasinai sino. Ani pai ke matai rwna khonja side. Ani bwsano salam nani bagwi. Je jani jani mani Iswrni thani yapharwi ba sori lai. Jani jani mani mani chwng kubuni bagwi sori lainai. Obo sakno bagwi phai. Joto jani jani mani mani sori lai, jate bo ham. Chwng ta mai masa phuksa samaliya, mai kolwi kolwi khulkai se bono nai khulkai, mai khokarayo. Sai se hamliya. Mangso bai bung tak char phai di ang samliya. Ani bwsa se obostha rai ang ta kai mai se hamtai. Cheraini condition belai no critical. Am bagwi phat phat khorok bai administration rok bai kok ma saka. Senior ni SDMO bai kok saka. Aboni pore wngkha district hospital bai kok saka. Borok jothesto preventive measures tam tam khaiman abo nai tongo. Borok khana teisa phainai borok oro. Khana phai borok district hospital o talangwi screening khainai. Screening khaimani pore borok RSBY card rok swnam paikha hwnkhe phataro treatment twlangna bagwi borok arrangement khainai ta. Emne sir, nukhungni borok rok khe bahai khe rok chalai tongna? Nukhungni borok as usual Tiprasa chini bisingo bahai khe tong hai kheno huk khai chao, samung khai chao. Hwnkhe o condition o jodi nijini rang bai treatment khaina thangkha hwnkhe chwng jotono saimano bwswk tough. Kaisa middle class family se om hai cancer patient ba om hai serious disease wngkha hwnkhe treatment khai maya. Tei borok to ekdom lower class ni borok, bwswk kosto wngkha. Sir, nwng sak baithang nwng Tipra hasteni lukurokno tam message rwnai tini ni je o patient no nugwi? Obono kaisa rina muchungo. Actually, Tiprasa jara samung khai tongnai, om hai jara Ayushman card swnamnai, jara volunteers tongnai, jara department tongnai, department no se ang koina muchungo, jara bising bising habwi sure khaina nangnai je protek BPL family, protek chukya family rokni thani jate card tongna twi. Borok agi bo hospital o thangkha, hospital o thangwi borok treatment khaimya phirogwi ma phaikha. Saimanwi tongo cancer free treatment wngo, haiphano borokni oro card kwrwini bagwi borok khaimya phirogwi ma phai. Awareness kwrwini bagwi to card kwrwi wng bwle. Hwnkhe jate department rok joto kaisa kaisa household o thangwi verify, cross verify khainani wngthung, je jotoni no card thongthung, jotono free government ni je service tongmani, schemes tongmani obo manthung.